Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu-ibu sè budi ta' ajâwâb. Mon ta' ajâwâb, dhâggi'ân palèman èdhungnga'aghi tabâng pocong, para tarètan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ajâwâb berarti tako' ongghuwân, para tarètan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Tazawwajun nisa fa innahunna ya'tina bil mal." Al-hadits au kama qal. Al-mukarramun, para alim ulama, para kiyaè, para tokoh masyarakat sè bâdhân kaulâ molja'aghi, Al-Mukarram Mas Imam Lukmanul Hakim, sè bâdhân kaulâ hormatèn Bapak tuan rumah Pak Tinam sè samangkèn mabâdâ'aghi pangajiyân dalam rangka pernikahan, èngghi ka'dinto Ananda Iklimah sareng jhudhuèpon Mas Mudi. Kaulâ lan ajunan hadir è ka'dinto, torè adhunga'aghi malar moghâ kedua mempelai ka'dinto èbârdhiyâghi jhudhu dhunnya akhèrat. Amin. Èbârdhiyâghi keluarga sakinah penuh kalabân katennangan, katentraman, mawaddah penuh kalabân rasa cinta, warahmah lan penuh kalabân rasa kasih sayang. Amin ya rabbal alamin. Al-Mukarram Mas Imam ampon meninggalkan tempat, malar moghâ napa sè ampon èparèngè nasèhat-nasèhatèpon dhâddhiyâghi èlmo sè manfaat barokah. Amin, amin ya rabbal alamin. Para tarètan, para hadirin, bapa'-bapa', ibu-ibu sè hadir, sè bâdhân kaulâ hormatèn. Alhamdulillah, para tarètan, amojhi sokkor dâ' ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. È malem mangkèn kaulâ lan ajunan bisa bertatap muka, ghu-longghu è ka'dinto kennengngan dalam rangka pangajiyân kalabân abâ' èparèngè sehat sareng Ghustè Allah. Alhamdulillah. Shalawat lan salam malar moghâ terros èpadâpa' dâ' ka salèrana sè molja, panotan kaulâ lan ajunan, Baginda Agung Nabi Besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè ka'dimma para tarètan, èlmo sè ampon èsampèyaghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi dâ' ka para sahabat. Sahabat nyampèyaghi dâ' ka para tabi'in. Tabi'in nyampèyaghi dâ' ka tabi'it tabi'in. Sampè' dâ' ka para ulama, sampè' dâ' ka bâdhân kaulâ lan ajunan. Èngghi ka'dinto sakonè' napa sè ampon bâdâ è dâlem ajaran-ajaran aghâma Islam, kaulâ lan ajunan onèng, para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Nèka, Mas Mudi nèka, para tarètan, akadda ampon bilâ? Ampon abit. Napa ghi' buruwân? Ghi' buruwân. Nèka mon bânnè karna èlmo sè ampon ètoronnaghi dâri Ghustè Kanjeng Nabi, Ta' ollè Mas Mudi ka'dinto apolong bhâreng è dhâlem kamar, para tarètan. Sebelum akad akdun nikah, qabiltu nikahaha wa tazwijaha bil mahril madzkur, ta' ollè ghu'-tegghu'ân, ta' ollè, para tarètan. Èngghi napa bhunten, Pak? Mon samangkèn lastarè akad, onèng Mas Mudi ka'dinto dâ' ka alam gaib pon, para tarètan. Alam gaib bâdâ è dhâlem kamar, para tarètan. Dhâddhi, napa è dhâlem pernikahan ka'dinto, kaulâ lan ajunan kodhu yakin. Napa sè ampon èparèngè sareng Ghustè Kanjeng Nabi ghellâ'? Kaulâ ampon membacakan sebuah hadis. Hadis sè ka'emma Kanjeng Nabi adhâbu, "Tazawwajun nisa fa innahunna ya'tina bil mal." Kabin panjhennengngan sadhâjâ dâ' ka orèng binè', maka saongghuna orèng binè' ka'dinto ya'tina bil mal, bisa madhâtengngaghi rejekkè, bisa madhâtengngaghi harta, bisa memperluas, membuka rejekkè, sehingga kaulâ lan ajunan, para tarètan, rejekkè sareng Ghustè Allah èbukka'. Lah nèka hadis sahih sè kodhu kaulâ lan ajunan yakin, para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Mon ta' yakin, tolos, ta' jembhâr rejekkèna, para tarètan. Allahumma shalli ala Muhammad. Yakin, non? Yakin dâ' ka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi kadhi napa? Dhâng-kadhâng bâdâ orèng, para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian, padahal ampon kabin. Arapa ma' engko' ghi'? Padahal Ghustè Kanjeng Nabi ampon adhâbu, pernikahan nèka membuka rejekkè. Tapè abâ' ma' ghi' sossa. Èngghi napa bhunten? Bâdâ nga' nèka napa bhunten, Bu? Bâdâ. Bânnya'. Anapa ma' nga' nèka, para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian? Sè pertama, karena kurang yakin. "Wa man lam ya'taqid lam yantafi'." Ta' yakin dâ' ka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Èngghi ka'dinto sè pertama kodhu yakin. Yakin jâ' yèn kabin, akabin bi' orèng binè', akabin è dhâlem akad-akad nikah, nèka bisa madhâteng mabukka'aghi rejekkè, para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Tapè ta' langsung. Ta' langsung lastarè akad, tiba-tiba rejekkè kabukka'. Bhunten. Dhâbuna para alim ulama, salafuna shaleh, ngala' hikmah dhâri perkabinan Nabi Musa sareng rajina, èngghi ka'dinto Syufara, putri dhâri Nabi Syu'aib. Ka'dinto sareng Nabi Syu'aib, para tarètan, Nabi Musa ka'dinto èjhudhuwaghi sareng putrièpon, tapè ta' langsung èakad, tapè èpabhâkallaghi salama 10 taon. 10 taon ka'dinto Nabi Musa bhâkalan sareng Syufara, ghi' ta' halal akabin akad, para tarètan, Nabi Musa kowat dalam menghindar hal-hal sè èlarang sareng Ghustè Allah Ta'ala. Dhâri pandang-memandang, dhâri akompol wâ'-duwâ'ân, dhâri ghu'-tegghu'ân. Nèka Nabi Musa selama 10 taon, walaupun ampon bhâkalan, ta' ngalakonè hal-hal sè èlarang, para tarètan. Ta' samè sareng na'-kana' dhân-ngodâdhân samangkèn. Mon ampon bhâkalan, biyasana para tarètan jing-ghunjingan. Èngghi napa bhunten, Pak? Abo, èngghi nèka para tarètan. Biyasana mon lastarè lebaran tellasan kodhu ngènep biyasana. Lah nèka kodhu tradisi sè saongghuna mon la akabin halal, mon la akabin para tarètan akad nikah, baru sè nyama ghunjingan, baru sè nyama wâ'-duwâ'ân. Nèka ta' apa-apa. Mon ghi' bhâkalan, enga' kadhiyâ Nabi Musa 10 taon para tarètan, èngghi ka'dinto ta' ngalakonè hal-hal sè èlarang sareng Ghustè Allah Ta'ala. Dhâri ka'dinto, Maka para alim ulama memberikan hikmah 10 taon dalam masa akabin nèka sè nyamana orèng è dâlem kakaluwargaan ta' langsung mulus, tapè dhâng-kadhâng ghi' luk-bilughân para tarètan dalam masalah karejekkèyan. Mon lastarè 10 taon ka attas, kalabân noro' yakin dâ' ka napa sè ampon dhâbuwâghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal notta' rejekkè, merasa cukup kedua mempelai ka'dinto, para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana, abâ' nèka para tarètan tentang masalah rejekkè. Jhâ' sampè' kapikiran, "Adhu, dâ' remma lagghun ngakan rèya. Dâ' remma andi' ana' ta' bisa marèngè nafakoh." Mon enga' kadhiyâ Kè Hasan Seppo Ginggung, Kè Hasan Seppo Ginggung nèka non bânnè abâ' bânnè. Kè Hasan Seppo Ginggung manabi ampon ollè rejekkè, sadhâjâ obângnga nèka èdu'um dâ' ka masyarakat. Sadhâjâ obâng èdu'um dâ' ka masyarakat sampè' sobung para tarètan. Akhèrra nyaèna, rajina, atanya, "Mon èdu'um sadhâjâ, Kèyaè, kadhi napa kaangghuy bâlânjhâ lagghuna?" Ca'èpon Kèyaè, dhâbuna para tarètan, "Lagghun, ya apa can lagghun." Bisa panjhennengngan nga' nèka, Pak? Mon panjhennengngan noro', tolos lapar. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka tawakkal sè luar biasa, tingkatan wali. Ghustè Kanjeng Nabi jhughân nga' nèka, "Inni la yakhba'u rizqan li ghad." Abâ' nèka ta' ngompollaghi, ta' manyimpan harta kaangghuy lagghuna. Bhunten. Kanjeng Nabi nèka non. Mon ompama kaulâ lan ajunan nyoba belajar kalabân kèbân, ajâm ka'dinto. Ajâm nèka para tarètan ra-kèra nyèmpen kan-kakanan kaangghuy lagghuna napa bhunten, Pak? Bhunten. Lagghuna can lagghun ca'èpon ajâm para tarètan. Kalowar ngakan. Kalowar ngakan. Ta' nyèmpen. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon abâ' enga' ajâm, tolos para tarètan. Lapar. Dhâddhi, abâ' nèka tawakkalla ghi' rendah. Ta' sami sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Ta' sami sareng bâli-bâlina Ghustè Allah. Ta' sami para tarètan enga' kadhiyâ Kè Hasan Seppo Ginggung. Ta' sami. Tawakkalla kadhi napa para tarètan? Abâ' nèka ta' osa mèkkèrè pelengngen dâ' ka rejekkè. Sè penting rejekkè nèka ampon bâdâ sè mengatur. Èngghi napa bhunten? Sèra sè ngator, Pak? Ghustè Allah. Abâ' nèka mèkkèr Allah sè ngator rejekkè. Ta' osa ngen-pelengngen tentang masalah rejekkè, karna rejekkè ampon bâdâ sè ngator. Sè penting abâ' nèka berusaha ikhtiar dhohir lan batin. Secara dhohir napa? Alako. Napa, Bu? Alako. Bânnè alakè, bânnè. Sapa ma' bâdâ sè ngoca' alakè? Alako. Alako. Ikhtiar secara dhohir. Ikhtiar secara dhohir. Secara batin napa? Abâ' ngamallaghi amalan-amalan sè ampon èparèngè Ghustè Kanjeng Nabi, di antaraèpon maos sorat Waqiah. "Allimu," dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "auladakum suratal Waqiah. Allimu auladakum wa nisa'akum suratal Waqiah." He orèng-orèng lakè', para raka-raka, ajhârraghi dâ' ka rajina bâ'ân, ajhârraghi dâ' ka potra-potrana bâ'ân suratal Waqiah, sorat Waqiah. Fa innaha suratul ghina, karna saongghuna sorat Waqiah nèka adalah surat kekayaan. Allahumma sholli ala Muhammad. Secara batin, Sacara dhahir ghi' alako berusaha, sacara batin ngamallaghi amalan-amalan dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, para ulama salafuna sholeh. Mon ampon nga' nèka, pasra'aghi ka Ghustè Allah, pon para tarètan. Tawakkal, "Wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuh." Sapa-sapana orèng sè pasra tawakkal ka Ghustè Allah, Allah bhâkal nyokobhân. Bânnè pas tawakkal, pasra. Ah, pasra ka Ghustè Allah la. Kèng abâ' ta' ngalakonè, para tarètan. Ta' alako ghi' ta' alako, ta' berusaha ghi' ta' berusaha, ta' maca Waqiah ghi' ta' maca Waqiah, pasra, sala. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi tawakkal abâ' nèka nga' nèka, para tarètan. Bânnè tingkatta wali bânnè, laèn, para tarètan. Mon enga' Kè Hasan Seppo Ginggung, èdu'um sadhâjâ, ta' nyèmpen harta, ta' nyèmpen obâng, ta' nyèmpen bherrâs, sadhâjâ èparèngè ka masyarakat, ka tatangghâ-tatangghâ, sampè'-sampè' rajina atanya, "Mon èdu'um sadhâjâ, Kèyaè, kadhi napa bâlânjhâ lagghuna?" Lagghun, ya bacaan lagghun. Nèka, non, laèn, non. Mon abâ' tawakkalla nga' ghellâ' kassa'. Abâ' sè pentèng berusaha alako, berusaha dhahir, secara batin ngamallaghi amalan-amalan, para tarètan. Salastarèna rèka langsung pasra dâ' ka Ghustè Allah, tawakkal. Apa ca'na Ghustè Allah? Karna rejekkè nèka sè adu'um Ghustè Allah. Ghustè Allah. Torè sareng-sareng maos kalimat la ilaha illallah sopajâ iman atè kaulâ lan ajunan mantep dâ' ka Ghustè Allah, mantep dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, ya rabbal. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Torè. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tadâ' pangèran salaèn Allah. Nabi Muhammad otosan Allah. Tadâ' sembhâ'ân salaèn Allah. Nabi Muhammad kon-pakonna Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tadâ' pangèran salaèn Allah. Nabi Muhammad otosan Allah. Tadâ' sembhâ'ân salaèn Allah. Nabi Muhammad kon-pakonna Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallu alaihi. Maos sorat Waqiah minimal samalem sakalè. Bismillahirrahmanirrahim. Idza waqa'atil waqi'ah, laisa liwaqa'atiha kadzibah, khafidatur rafi'ah, sampè' akhir. Ajhârraghi dâ' ka rajina, ajhârraghi dâ' ka pottra-pottrana. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, para tarètan. Bâdâ amalan polè, kaulâ èparèngè sareng Habib seppo ampon 60 taon ka attas, para tarètan. Amalan nèka kaulâ ngrasa'aghi saè sara. Panjhennengngan terro napa bhunten, Pak? Bu-ibu terro napa bhunten amalan nèka, Bu? Amalan nèka, para tarètan, èngghi ka'dinto Maos, "Ya Fattah, ya Razzaq, sahhil lana fir rizqi, bijahi Sayyidina Muhammadin, ya Hayyu ya Qayyum." Ya Fattah, ya Razzaq, sahhil lana fir rizqi, bijahi Sayyidina Muhammadin, ya Hayyu ya Qayyum. Torè, sareng-sareng. Ya Fattah, ya Razzaq, sahhil lana fir rizqi, bijahi Sayyidina Muhammadin, ya Hayyu ya Qayyum. Ya Fattah, ya Razzaq, sahhil lana fir rizqi, bijahi Sayyidina Muhammadin, ya Hayyu ya Qayyum. Ya Fattah, ya Razzaq, sahhil lana fir rizqi, bijahi Sayyidina Muhammadin, ya Hayyu ya Qayyum. Ya Fattah, ya Razzaq, wahai Dzat pembuka. Ya Razzaq, wahai Dzat pemberi rezeki. Sahhil lana fir rizqi. Paghâmpangaghi rejekkè bhâdhân kaulâ. Bijahi Sayyidina Muhammadin. Kalabân kamoljâ'ân Ghustè Kanjeng Nabi. Lantaran kamoljâ'ân Ghustè Kanjeng Nabi, ya Hayyu ya Qayyum, wahai Dzat yang hidup, ya Qayyum, wahai Dzat yang berdiri. Ya Fattah, ya Razzaq, sahhil lana fir rizqi, bijahi Sayyidina Muhammadin, ya Hayyu ya Qayyum. Pon apal, Pak? Mon ta' apal, kacompo' bhâi, Pak. Maos ya Fattah ya Razzaq 133 kalè lastarè solat maktubah. Dhuhur, asar, maghrib, isya, sobbhu, lastarè solat dhuhur, maos, "Ya Fattah, ya Razzaq, sahhil lana fir rizqi, bijahi Sayyidina Muhammadin, ya Hayyu ya Qayyum, ya Fattah, ya Razzaq, sahhil lana fir rizqi, bijahi Sayyidina Muhammadin, ya Hayyu ya Qayyum." Nèka non. Coba polè, "Ya Fattah, ya Razzaq, sahhil lana fir rizqi, bijahi Sayyidina Muhammadin, ya Hayyu ya Qayyum." Malar moghâ bermanfaat barokah. Amin ya rabbal alamin. Nèka para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian, tawakal, "Wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuh." Ècokobhân sareng Ghustè Allah Ta'ala. Rejekkè nèka bâdâ duwâ', para tarètan, bâdâ rejekkè sè nyamana iktisab. Rizki iktisab èparèngè sareng Ghustè Allah, kaulâ lan ajunan ollè rejekkè iktisab kalabân alako. Nèka sè partama, enga' ghellâ' alako abâ' nanem sèngon, lastarè, tombu, panèn, ampon bâtè para tarètan. Nèka alako. Nanem padi, nanem bhâko, alako. Panèn, abâtè, ollè rejekkè. Nèka sè nyamana rejekkè iktisab. Sè nomer duwâ', rejekkè ihtisab. Ghellâ' iktisab, samangkèn ihtisab. Kalabân ta' èsangka-sangka. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Ta' èsangka-sangka. Tiba-tiba ollè rejekkè ta' èsangka-sangka. Bâh, ma' bisa, padahal ta' alako. Padahal ta' berusaha, tapè ihtisab, ta' èsangka-sangka, para tarètan. Contona nga' nèka. Pernah paman kaulâ dimèn. Nèka carèta paman kaulâ, acarèta dhibi' ka kaulâ, para tarètan. Gara-gara amalan. Lambâ' taon 90-an, paman kaulâ pernah kennèng tipu. Èparèngè obâng sareng orèng patemmon 27 juta kaangghuy daftar haji. Paman kaulâ abhânto para tarètan daftarraghi haji orèng patemmon ka'dinto kaangghuy duwâ' orèng. Ternyata lastarè èparèngè pas sareng paman kaulâ èbhâkta èparèngè ka PT, PT-na buru. Buru para tarètan, co-ngocowan PT-na. Akhèrra kennèng tipu 27 juta pèssèna orèng èkebâ buru. Adhu, dâ' remma rèya. Todus rè bâ'-abâ'ân ka orèng patemmon. Adhu, dâ' remma rèya. Orèng 27 juta obâng, andi'na orèng èbhâkta buru para tarètan. Karna 27 juta nèka bânnya' taon 90-an, ta' bisa nyerraè para tarètan, pellengngan, adhu, dâ' remma rèya. Akhèrra tawakal dâ' ka Ghustè Allah Ta'ala para tarètan kalabân maos amalan-amalan sè èparèngè sareng ghuru-ghuruna. Di antaraèpon amalanna èngghi ka'dinto sorat Al-Ikhlas. Maos 1000 kalè bân malem. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Bân malem maos. Paman kaulâ nèka. Sampè' istiqomah malem terakhir. Malem terakhir, malem ke-41. Malem terakhir, 41, tiba-tiba malem marè, kol 2 malem, bâdâ sè ngettok labâng para tarètan. Èkettok. Labângnga kèyaè ka'dinto paman kaulâ. Akhèrra ngabâlâ dâ' ka nyaèna, dâ' ka bibi' kaulâ. "Coba, Neng, sapa ma' bâdâ orèng sè ngettok?" Ècongngo' para tarètan, tamoy, Mas. "Oh, iyâlah, soro longghu dhimèn. Engko' ghi' awirid, ghi' èpatotok ghâllu wiridan kaulâ." Akhèrra pakon longghu è tamoyan para tarètan, lastarè wiridan, langsung ètemmonè sareng paman kaulâ. "Dâri ka'dimma, Pa'?" "Nèka, Kèyaè, dâri bârâ'ân." Ta' èjâwâb. "Pasèra asmana?" "Poko'en bâdâ pon, Kèyaè. Kaulâ ka ka'dinto bâdâ orèng sè nitip kaangghuy ajunan." Èbhâkta dâri lowar para tarètan, ghâlângsè. Èbhâkta ghâlângsè, ta' onèng èssèna ghâlângsè nèka napa. Èkèra sareng kèyaè ka'dinto paman kaulâ, ghi' palèng ghedhâng nga' nèka, bhâbâng. Karna potongan-potongan orèng-orèng ghunong para tarètan. Akhèrra, "Ngènom napa, Pa'?" "Ampon, Kèyaè, kaulâ pamèta." Pamèt para tarètan, kabhuru ca'èpon. Lastarè salaman, palèman para tarètan kalowar dâri compo'na nèka. Kalowar, ta' onèng èssèna napa, coba ècongngo' para tarètan ghâlângsè nèka, napa èssèna? Èbukka'. Ternyata obâng 50.000-an para tarètan, saghâlângsè. Takerjhât, abâ, ma' obâng malolo. Ètabâng kalowar para tarètan tamoy nèka, kalowar sobung pon para tarètan. Onèng, bâ, kamma tamoy kassa' pon. Akhèrra ghu-lagghuna langsung èbitong pas obâng sè bâdâ è dâlem ghâlângsè ka'dinto 27 juta. Allahumma sholli ala Muhammad. Sèra sè ngèra para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. 27 juta, lagghun langsung èparèngè dâ' ka orèngnga sè bâdâ èpatemmon nèka para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Nèka sè nyamana rejekkè ihtisab, ta' èsangka-sangka. Pas bâdâ tatangghâ kaulâ, orèng Ketompen, èparèngè amalan para tarètan sareng kèyaè, "Rèya amallaghi mon bâ'na terro kadâtengngan tamoy ngèbâ ghâlângsè. Ghâlângsè pèssè è dâlemma." "Uh, èngghi, Kèyaè." Ècoba para tarètan, karna niyatta bânnè niyat ma' taqarrub ilallah, bhunten, tapè niyat sopajâ dâteng tamoy para tarètan. Ècoba ongghuwân. Ècoba, lem-malem ta' sarèn, maos amalan nèka. Èmaos sampè' samènggu. Sampè' samènggu. Amalna sholawat, kaulâ ta' apal para tarètan. Amalan sholawat sampè' samènggu, pas ju'-toju' para tarètan. È adâ'ân compo'en è teras, ju'-toju' nèka. Tiba-tiba pas bâdâ orèng ngèbâ ghâlângsè. Ngèbâ ghâlângsè. Pèrak atèna orèng nèka pon para tarètan, tatangghâ kaulâ nèka. Arèya palèng la sè èsebbhut bi' kèyaè ka'dissa'. Bâdâ orèng sè ngèbâ ghâlângsè. Ngèbâ ghâlângsè lèbât è adâ'ân para tarètan, ternyata sè ngèbâ ghâlângsè nèka orèng sè nyarè rop-porop dhâddhi. Ca'èpon orèng nèka, "Bâ, ma' orèng sè nyarè rop-porop, ta' berhasil, jâ', ta' berhasil," ca'èpon. Dhâddhi nyoba polè, nyoba, ah, nyoba polè, masa' ta' berhasil? Nyoba polè, sampè' samènggu. Dhu kalè para tarètan. Sè partama gagal, Orèng sè nyarè rop-porop sè ngèbâ ghâlângsè, para tarètan. Sè nomer duwâ', sampè' samènggu ngamallaghi amalan ju'-toju'. Pas bâdâ orèng ngèbâ motor, markir è halaman compo'en nèka. Sè kalowar, orèngnga pon berdasi nga' nèka pon, para tarètan. Takerjhât, "Wah, sapa rèya?" Pas ngèbâ ghâlângsè, "Wah, rèya palèng la. Ta' kèra potongan orèng nyarè rop-porop nga' rèya jâ'," ca'èpon. Akhèrra pèrak, para tarètan, è dâlem atèna, entar, para tarètan, maso', "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Bâdâ napa?" "Èngghi." Èpakon maso', para tarètan, "Bâdâ napa?" "Nèka bâdâ titipan kaangghuy ajunan, Pak." "Oh, èngghi, sakalangkong, sakalangkong, sakalangkong." Pèrak. "Oh, soghi abâ' rèya satèya." Èkèra ghâlângsè nèka pèssèna obâng malolo, para tarètan. Akhèrra lastarè moy-tamoyan kalowar. Ghâlângsè nèka bâdâ sèttong. Wah, rèya la. Èbukka', para tarètan, ternyata èssèna bânnè obâng, tapè kètab buku, para tarètan. Buku kaangghuy madrasan. Akhèrra, "Adâ, rèya gara-gara niat sala nga' rèya," ca'èpon, para tarètan. Dhâddhi, mon ngamallaghi amalan, jhâ' sampè' sala niat. Sè pentèng taqarrub, ma'-manyemma' dâ' ka Ghustè Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian, nèka rejekkè ihtisab nyamana. Kalabân ta' èsangka-sangka. Contona polè, bâdâ orèng daerah Kraksan, para tarètan. Tarètan èpar kaulâ. Dhâddhi kaulâ andi' èpar, tarètanna èpar kaulâ nèka sè ngalamèn. Gara-gara pertama, napa? Ngènjhâm obâng, ghâbây bisnis, gagal. Ngènjhâm polè, gagal. Sampè' long-polong obângnga sè èngènjhâm nèka 300 juta. Pelengngen apa ta' pelengngen, Pak? Andi' otang 300 juta, pelengngen panjhennengngan bhunten? Bânnè pelengngen polè, kalènger, para tarètan. 300 juta. Puh. Akhèrra orèng nèka pon masa' gagal malolo bisnis engko' rèya. Pokok andi' otang 300 juta gara-gara ngènjhâm otang malolo. Akhèrra orèng nèka ngamallaghi amalan sè ampon èparèngè kèyaè, èparèngè ghuru-ghuruna, apasa è sèyang arè, lem-malem ta' sarèn, para tarètan. Sampè' ca'èpon èpar kaulâ nèka, èpar nyamana Ra Arif. Ra Arif, Arifin Abdullah. Nèka, para tarètan, tarètanna nèka sampè' cekkong ca'èpon gara-gara ta' sarèn malem, yang-sèyang apasa ngamallaghi amalan. Poko'en tawakkal kalabân ngamallaghi amalan, para tarètan. Ngamallaghi malolo. Karena secara dohir gagal malolo, akhèrra berusaha secara batin. Secara batin, ngamallaghi Dalailul Khairat, Shalawat Taisir, poko'en amalan-amalan Hizbul Mughni, amalan-amalan napa'a bhâi èamallaghi, sè pentèng masalah rejekkè èamallaghi. Entar ka astana Sunan Giri, Kè Hasan Seppo Ginggung, nèka abit, para tarètan. Berbulan-bulan, berbulan-bulan andi' otang 300 juta. Akhèrra, ollè sanapa arè, sanapa bulân, bâdâ tatangghâna, bâdâ kancana sè nabârraghi tana. Tana berhektar-hektar kalabân règhâ 2 M. Ca'èpon orèng nèka sè ngaghungè otang, engko' rèya andi' otang, ma' pas ètabârra'aghi tana 2 M, tolos. Akhèrra terros ngamallaghi, para tarètan. Abit, ra-kèra 3 taonan nèka. Ra-kèra 3 taon, poko'en berbulan-bulan ka'dinto. Sampè' pas bâdâ orèng Cèna. Orèng nèka sè andi' otang tapangghi sareng orèng Cèna. Kateppa'an orèng Cèna nèka nyarè tana. Orèng Cèna nyarè tana. Pas enga' kancana, tatangghâna nèka lambâ' pernah nabârra'aghi tana kalabân règhâ 2 M. Ètanya'aghi, ternyata ghi' belum laku. Berhektar-hektar, akhèrra belum laku, èparèngè dâ' ka orèng Cèna nèka, "Kadhi napa nèka bâdâ tana berhektar-hektar, panjhennengngan napa terro nyongngo'a napa bhunten?" "Oh, èngghi. Sanapa règhâna?" Èjhuwâl sareng orèng sè ngaghungè otang nèka 4 M. Dhâddhi dhâri sè andi' 2 M, sè andi' otang nèka ajhuwâl ka orèng Cèna 4 M. Oh, coba, ollè nyongngo'a ghâllu. Akhèrra nyongngo' para tarètan neng arè sè ètanto'aghi, ècongngo' tana nèka. Ternyata tanana pas, règhâna jhughân pas. Deal, deal para tarètan. Dhâddhi règhâ 4 M. Berarti sanapa bâtèna, Pak? 2 M. Allahumma sholli ala Muhammad. Bâtèna orèng sè ngaghungè otang nèka 2 M. Karna ajhuwâl tana andi'na tatangghâna sè règhâna 2 M, èjhuwâl ka orèng Cèna nèka 4 M. Dhâddhi 2 M laba bâtèna nèka para tarètan. 2 M bâtèna. Èsaoraghi otang, enga' kadhiyâ marèngaghi mèro' para tarètan. Dhâddhi èkorangè 300 juta, ghi' sanapa, Pak? 1,7 M. Soghi orèng nèka pon para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Bânnè ghun pèra' nga' nèka, orèng Cèna merasa berterima kasih dâ' ka orèng sè nyarè'aghi tana ka'dinto, sè ngaghungè otang 300 juta ka'dinto, merasa berterima kasih orèng Cèna marèngaghi motor. Motor Alphard. Allahumma sholli ala Muhammad. Motor Alphard sè règhâna 1 M. Sanapa pon nèka para tarètan? Nèka non samangkèn paya-kapayan pon para tarètan. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka sè nyamana rejekkè ihtisab, ta' èsangka-sangka. Sèra sè nyangka orèng nèka 300 juta bisa èsaorè para tarètan? Mon bânnè Allah Subhanahu wa Ta'ala sè marèngè, Allah Maha Kaya, Allah sè palèng soghi para tarètan. Sobung abâ' nèka ta' soghi, sè soghi adalah Ghustè Allah para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Nèka non tentang masalah rejekkè, kaulâ sareng ajunan berusaha secara dhahir lan batin. Selanjutèpon kaulâ ajunan pasra dâ' ka Ghustè Allah, ta' osa ngen-plengngen tentang masalah rejekkè, para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Dhâddhi ghellâ' ka'dissa' amalan ghi' enga' napa bhunten, Pak? Ya Fattah, ya Razzaq. Torè, sareng-sareng. Ya Fattah, ya Razzaq. Sahhil lana fir rizqi. Bijahi Sayyidina Muhammadin. Ya Hayyu, ya Qayyum. Ya Fattah, ya Razzaq. Sahhil lana fir rizqi. Bijahi Sayyidina Muhammadin. Ya Hayyu, ya Qayyum. Nèka non, amalan èmaos napa kalè? 133 salastarèna solat, para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Nèka è dâlem hikmah-hikmah perkabinan. Bânnya', bânnè ghun pèra' perkabinan, è dâlem perkabinan rejekkè bhunten, tapè inti dâri perkabinan èngghi ka'dinto wujudun nasal. Bâdâna katoronan, para tarètan. Katoronan sè soleh, katoronan sè soleha. Amin ya rabbal, amin, amin ya rabbal alamin. Mangkana bâdâ neng hadis riwayat Imam At-Tabarani, Ghustè Kanjeng Nabi, para tarètan, è dâlem kètab Mu'jamul Kabir sè ampon èsohihaghi sareng Imam Al-Hakim. Kanjeng Nabi pernah acarèta tentang masalah sè bhâkal dâteng arè kalana orèng-orèng pon maso' ka dâlem sowarghâ. Ghustè Kanjeng Nabi acarèta, para tarètan, paghi' orèng nèka arè kalana maso' sowarghâ. Bâdâ orèng sè jhâlân soko, para tarètan, è dâlem sowarghâ. Ajhâlân soko pas tapangghi sareng compo' sè mapan. Qasran bertingkat-tingkat, compo' apartemen sè mapan sè terbuat dari batu lu'lu' wal marjan, batu mutiara permata, dari emas. Takerjhât orèng nèka, para tarètan, heran, atanya ka malaèkat, "Malaèkat, nèka compo' sè mapan ka'dinto, andi'na sèra, Malaèkat?" Èjâwâb bi' malaèkat, para tarètan, "Andi'na bâ'na, yo." Ompama nyamana Joyo, para tarètan. Kèng neng hadis bânnè Joyo, bânnè, ghi. Ajhâlân polè. Tapangghi bi' pesawat sè mapan. tapangghi bi' motor sè mapan, atanya polè jâjâ nèka ka malaèkat. Nèka andi'na sèra, malaèkat, motor ma' mapan, bisa ngabbher, bisa terbang, ma' bisa mapan nga' rèya andi'na sèra nèka? Andi'na bâ'na, yo, ca'èpon malaèkat. Apa? Ma' bisa? Pesawat nèka andi'na bâ'na jhughân, yo. Heran jâjâ nèka, para tarètan. Pas jhâlân polè. Ngatèla' bâdâ bidadari-bidadari sè raddhin, sè molos, para tarètan, atanya, "Mon bidadari-bidadari sè raddhin nèka, andi'na sèra, malaèkat?" "Mon rowa, apa ca'na bâ'na la, yo?" Ompama, para tarètan. Dhâddhi, heran sè nyamana jâjâ nèka, heran. Ma' bisa engko' è sowarghâ èparèngè nè'mat nga' nèka, èparèngè compo' sè mapan, motor sè bhâghus, pesawat sè luar biasa, bidadari-bidadari èparèngè bi' Ghustè Allah, padahal abâ' arè kalana odi' è dhunnya sabiyasa. Ibadah ghi' ibadah, solat ghi' solat, kèng ta' cakan. Ma' bisa, ya? Dhâddhi heran, para tarètan. Bhidhâ mon ompama enga' kadhiyâ Kè Hasan Seppo Ginggung. Kè Hasan Seppo Ginggung ibadahna luar biasa. Mon jâjâ laèn biasa, para tarètan. Kè Hasan Seppo Ginggung adzikir malolo, sholawat malolo. Bahkan ca'èpon dhâbuna Kè Hasan Saifur Rijal, hatta arè kalana sarèn, dzikir Kè Hasan Seppo Ginggung. Dhâddhi pernah dimèn ka'dissa', ca'èpon abah kaulâ Kè Hasan Saiful Islam. Kè Saiful Islam dâri Kè Hasan Saifur Rijal, Kè Hasan Seppo pernah asarèn, pas èentarèn sareng Kè Hasan Saifur Rijal. Ècongngo' para tarètan, èkèdingngaghi. Arè kalana nyabâ èpamaso' dâri èlong, pakalowar para tarètan. Adzikir. Dhâddhi nga' nèka ca'èpon para tarètan. Adzikir. Dhâddhi, mon enga' Kè Hasan Seppo Ginggung, maklum. Adzikir malolo. Sampè' èparèngè kasyaf, èbukka' sareng Ghustè Allah Ta'ala. Arè kalana para' sèdhâ'â, èparèngè onèng para tarètan. Enga' Kè Hasan Seppo Ginggung, enga' Kè Kholil Bangkalan, jhughân nga' nèka. Kadhi napa arè kalana beliau ngajhi Kè Hasan Seppo Ginggung? Biyasana orèng-orèng santrè abâli dâri compo' entar ka pondhuk, nèka tangghâl 14, tangghâl 15, pas ngajhi sebelum liburan, adhâbu Kè Hasan Seppo dâ' ka para santrè, "Jung, sabâl sè bhâkal dâteng ka'dinto abâli tangghâl 10 ghi, Jung, ghi. Karna tangghâl 11 è Ginggung bâdâ pangajiân rajâ, Jung." Akhèrra para tarètan biyasana tangghâl 14, na'-kana' santrè tangghâl 10 pon bâli bulân Sabâl para tarètan. Para santrè heran, "Ka'emma ca'èpon bâdâ pangajiân rajâ, ma' tadâ' terop, ma' tadâ' orèng sè nyembelli embi', sè nyembelli sapè." Tadâ' rèya. Heran para tarètan kalabân dhâbuna Kè Hasan Seppo Ginggung ka'dinto. Akhèrra lemma-lemma, ra-kèra pokol 11, 12 malem, teppa' malem Sennèn, Kè Hasan Seppo Ginggung sèdhâ para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Malem tangghâl 11 sèdhâ, tangghâl 11 lagghu-lagguna, sèyang arè bânnya' para kèyaè, para habaib, masyarakat-masyarakat entar ka Ginggung para tarètan. Akhèrra dhâddhi pangajiân rajâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Ta' terang-terangan manabi enga' kadhiyâ Kè Hasan Seppo Ginggung, sèdhâ'â nèka ta' rang-terangan para tarètan. Contona polè enga' kadhiyâ Kè Kholil Bangkalan, ghuruna Kè Hasan Seppo Ginggung, ghuruna Kè Zaini Mun'im, ghuruna Kyai Syamsul Arifin, ghuruna Kyai Wahab Hasbullah Jombang, ghuruna Kyai Hasyim Asy'ari, pendiri NU. Nèka Kè Kholil Bangkalan luar biasa, wali jhughân para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Arè kalana para' sèdhâ'â, Kè Kholil Bangkalan nèka ngèrèm sorat dâ' ka alumni-alumni para tarètan. Èkèrèm sorat ka'dinto memberitakan bahwa Kè Kholil nèka ampon sèdhâ. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kè Kholil Bangkalan sèdhâ. Karna para morèd, alumni-alumni ngatèla' bâdâ sorat nga' nèka, akhèrra bergegas entar ka Madhurâ, para tarètan. Kè Wahab Hasbullah, Kè Zaini Mun'im, Kè Hasan Seppo, sadhâjâ entar ka Madhurâ, para tarètan. Ghuruna sèdhâ. Ternyata sampè' è ka'dissa', morèd-morèdda hadir, Kè Kholil Bangkalan ghi' bâdâ ju'-toju', para tarètan, è adâ'na compo'na ju'-toju' nga' nèka. Morèd-morèdda, alumni-alumni, bânnya' sè hadir, heran, "Bâh, can sèdhâ. Kèng ma' ju'-toju'," ca'èpon, para tarètan. Neng-enneng sadhâjâ. Toju' sadhâjâ morèd-morèdda. Karna Kè Kholil neng-enneng, dhâddhi ghâgghâr neng-enneng jhughân morèd-morèdda, para tarètan. Cangkolang ca'èpon. Songkan. Akhèrra pas bâdâ sè bângal atanya Kè Wahab Hasbullah. Nèka ca'èpon Kè Hasan Saiful Islam. Kè Wahab Hasbullah atanya, "Cangkolang, Kèyaè. Ca'èpon kaulâ bâdâ sorat, ca'èpon ajunan è dâlem sorat ka'dinto ampon sèdhâ, Kèyaè." Atanya, para tarètan. Kè Kholil ngèdingngaghi partanyaan Kè Wahab Hasbullah, neng-enneng. Karna neng-enneng, ghi' ghâgghâr neng-enneng jhughân, para tarètan. Neng-enneng kabbhi. Abit neng-enneng, para tarètan, sampè' ra-kèra 5 mennèt, maso' Kè Kholil Bangkalan ka dâlemmèpon, ka compo'na, para tarètan, sampè' maso' ka compo'na ollè sekitar 5 mennèt, tiba-tiba keluarga-keluargana sareng rajina è dâlem compo', para tarètan, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un," acerrèng, para tarètan. "Innalillahi, Kè Kholil wafat, Kè Kholil wafat, Kè Kholil wafat." Dhâddhi wafat, para tarètan. Sebelum wafat, morèd-morèdda ècellok dhimèn. Bâdâ èra'ap nga' nèka? Sobung mon nga' nèka, oh, bahaya, hebat berarti nèka, para tarètan. Dhâddhi, luar biasa. Mon enga' Kè Kholil Bangkalan, maklum è dâlem sowarghâ ètotta' nè'mat sareng Ghustè Allah Ta'ala. Pas joyo nèka heran, "Adhu, ma' bisa, yâ?" Ca'èpon, para tarètan, "Ma' bisa?" Enga' kadhiyâ, napa, Bhuju' Lettong. Syekh Abu Syamsuddin, wali jadab dâri Madhurâ. Bhuju' Lettong, mon panjhennengngan ziarah ka Madhurâ, biyasana dâpa' ka Bhuju' Lettong, para tarètan. Bhuju' Lettong nèka èjhulughin Bhuju' Lettong, polana mon orèng entar ka Bhuju' Lettong ka'dinto, sakè' ètambâi bi' calattong, para tarètan. Ètambâi bi' calattong, bârâs. Mon bâ'-abâ'ân jhâ' nga' nèka, dokter-dokter pas nga' nèka, para tarètan. Èterkop marè dhâggi'ân bi' pasienna. Dhâddhi, bârâs, para tarètan, mangkana èjhulughin Bhuju' Lettong. Nah, pas pernah bâdâ orèng Jhâbâ, orèng Jhâbâ anadhâr. Nadhâr terro ama'moma solat jamaah sareng Bhuju' Lettong, Syekh Abu Syamsuddin. Karna nadhâr dâri Jhâbâ entar ka Madhurâ, para tarètan, sampè' ka dâlemma kateppa'an Bhuju' Lettong mateppa' paghârra. Tok-matok, para tarètan. Atanya nèka, sè nyamana orèng Jhâbâ nèka, "Bâdâ kèyaè, Pa'?" "Èngghi bâdâ, Jung." "Ka'emma?" "Èngghi kaulâ kèyaèna." "Bâ panjhennengngan kèyaè." Ta' onèng mon kèyaèna nèka, para tarètan. "Bâdâ napa, Jung?" "Kaulâ bâdâ nadhâr, Kèyaè." "Nadhâr napa?" "Terro ama'moma jamaah, solat jamaah sareng ajunan." "Oh, iyâ la, satèya dhuhur, maso' dhuhur la, ayo, solat jamaah è langghâr." Akhèrra langsung maso' para tarètan ka langghâr. Kèyaè langsung asolat, ampon andi' wudu sadhâjâ. Allahu Akbar. Solat Kèyaè Bhuju' Lettong Syekh Abu Syamsuddin ka'dinto. Akhèrra ma'mumma, orèng sè nadhâr, è budina para tarètan, jhughân atakbir, Allahu Akbar. Atakbir. Sampè' 5 mennit, ta' ruku', pancet. Sampè' 15 mennit, ghi' pancet manjheng, para tarètan. Nèka carètana Kè Saiful Islam, Kè Saiful Islam dâri Kè Hasan Saifur Rijal. Terros jhâng-manjheng, para tarètan, sampè' sajhâm. Terros manjheng, ta' ko'-roko'. Ca'èpon orèng sè ma'mum nèka, "Rèya solat cap apa rèya ma' jhâng-manjheng malolo?" Dhâddhi jhâng-manjhâng malolo. Napa dhâbuna Kè Hasan Saifur Rijal? Sampè' para' tadâ' solat dhuhur, para' maso' solat asar. Dhâri kol 12 sampè' para' kol 3, para tarètan. Jhâng-manjhâng malolo. Ai, rèya. Mon ros-terrossaghi rèya, tadâ' bâkto dhuhur rèya, ca'èpon orèng sè budi, para tarètan. Akhèrra mufarokoh. Niyat amèsa dhâri imam. Mèsa. Lala, salat dhibi' bhâi la. Roko' pon para tarètan, sè makmum nèka sè nadhâr. Lastarè salat dhuhur, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Ècongngo' kèyaè è adâ'ân. Ghi' manjheng para tarètan. Ai, ma' manjheng malolo kèyaè rèya. Dâ' remma bingong. Orèng sè nadhâr nèka bingong. Tang nadhâr rèya sah apa enjâ' yâ? Adhu, dâ' remma rèya. Lala engko' terro matora ka nyaè. Akhèrra mator ka haddam para tarètan, bâdâ nyaè. Èngghi, bâdâ napa? Kaulâ dâri Jhâbâ, terro matora dâ' ka nyaè. Èngghi, panjhennengngan entar ka budiyân, è budiyân bâdâ dâpor, panjhennengngan è lowar tabing, dhâggi'ân nyaè bâdâ è dâlem tabing, ghi. Oh, èngghi. Entar ka budiyân para tarètan. Ka lowar dâpor. Nyaè, rajina bhuju' lattong ka'dinto, bâdâ è dâlem tabing, è dâlem dâpor. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Bâdâ napa, Jung?" "Èngghi ka'dinto, Nyaè. Kaulâ bâdâ dâri Jhâbâ, bâdâ nadhâr." "Nadhâr napa?" "Amakmum sareng kèyaè." Ghellâ' ampon asolat makmum sareng kèyaè. Kèng ma' manjheng malolo. Akhèrra kaulâ mufarokoh, Nyaè. "Adhu, dhika, Jung," ca'èpon nyaèna para tarètan. "Dhika jhâ' amakmum sareng kèyaèna, Jung. Mon kèyaèna ka'dinto asolat, dhâng-kadhâng jhâng-manjhâng malolo sampè' 3 arè 3 malem, Jung." Adhu, mon nga' rèya jhâ' toro', jhâ' ca'èpon para tarètan. Dhâddhi mon wali nèka wali jadab para tarètan. Wali kèng jadab, wali khèlap. Karena bhuju' lattong ka'dinto merasakan lezat adzikir dâ' ka Ghustè Allah, munajat dâ' ka Ghustè Allah. Dhâddhi ta' sadar jhâng-manjhâng malolo enga' dâ' ka Ghustè Allah para tarètan. Kèng wali nèka mon para tarètan. Mon panjhennengngan bâdâ è ka'dinto? Jhâng-manjhâng 3 arè 3 malem. Ma' 3 arè 3 malem, 5 mennit jhâng-manjhâng palèng paya para tarètan. Bânnya' orèng sè ta' solat mon paya para tarètan. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka, mon enga' bhuju' lattong, mon enga' kadhiyâ, Kè Hasan Seppo, enga' Kè Kholil Bangkalan, maklum è dâlem sowarghâ, ètotta' sareng Ghustè Allah Ta'ala nè'mat-nè'mat para tarètan. Pas Joyo nèka heran. Atanya Joyo nèka para tarètan, ma' bisa, yâ? Atanya, "Ya Rabbi, anna yakunu li hadza? Ya Rabbi, anna yakunu li hadza?" Wahai Allah, wahai Pangèranku, dâri ka'dimma ka'dinto nè'mat-nè'mat ma' bisa andi'in kaulâ, Ghustè? Èjâwâb bi' Ghustè Allah Ta'ala, "Hadza bidu'ai waladik. Hadza," wa fi riwayatin, "hadza bistighfari waladik." Wa fi riwayatin, "Hadza bi a'mali waladik." Rèya compo', motor, pesawat, bidadari-bidadari, andi'in bâ'en gara-gara du'ana ana'an bâ'en. Gara-gara istighfarra ana'an bâ'en. Gara-gara amalla ana'an bâ'en soleh, soleha. Akhèrra bâ'en andi' rèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon nga' nèka senneng napa ta' senneng andi' pottra soleh, Pak? Senneng napa ta' senneng, Bu, andi' pottra soleha, Bu? Allahumma sholli ala Muhammad. Malar moghâ kaulâ sareng ajunan pottra-pottrana èbârântè'aghi pottra sè soleh lan soleha. Amin. Allahumma amin ya rabbal. Dhâddhi para tarètan, sèttong pottra soleh ngajhi. Ngajhi pottrana, abâ' sebagai orèng seppo ollè transferan ghânjhârân para tarètan. Asolat, Allahu Akbar. Bapa'an bi' ibun ollè transferan ghânjhârân jhughân para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Gara-gara amalla ana'na bâ'na. Nèka para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Nèka mon andi' ana' sèttong. Kadhi napa mon andi' ana' 24, Pak? Kèsan Saifur Rijal, emba kaulâ, potra-potrana sadhâjâ 24. Bâdâ è ka'dinto, Ra'ab? Terro napa ta' terro, Pak? Tadâ' sè jâwâb, Pak. Mon tarètan kaulâ sadhâjâ, aba kaulâ, Kè Saiful Islam, andi' potra 18. Dhâddhi bânnè kesebelasan, kedelapanbelasan nèka para tarètan. 18 sadhâjâ. Bânnè karna napa? Karna membanggakan Ghustè Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi senneng arè kalana ommat-ommatta bânnya' para tarètan. Allahumma sholli ala Muhammad. Tazawwajul waludal wadud. Kabin panjhennengngan bi' orèng binè' sè bânnya' ana'na, sè bânnya' rasa cinta ka bâ'na. "Fa inni mukatsirum bikumul umam." Karna sèngko' nya'-bânnya'an ommat dâ' ka nabi-nabi sè laèn paghi' neng arè kiyamat, ca'èpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malar moghâ napa sè èparèngè bhâdhân kaulâ dhâddhiyâ keterangan sè manfaat barokah, khususèpon dâ' ka kedua mempelai, malar moghâ kedua mempelai ka'dinto èparèngè pottra soleh lan solehah, rejekkè sè halal, sè luas, sè barokah. Amin, amin, ya rabbal. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Cokop saka'dinto, malar moghâ dhâddhi keterangan sè manfaat, salah lopot nyo'on sapora. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.